इन फार्मा मार्केट्स इन इंडिया 11 से 13 जुलाई 2025 तक नई दिल्ली के भारत मंडपम में इंडिया हेल्थ प्रदर्शनी का दूसरा संस्करण आयोजित करने के लिए तैयार है। हेल्थ केयर में नए आविष्कारों और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए इंडिया हेल्थ 2025 स्वास्थ्य क्षेत्र के प्रमुख लोगों को एक मंच पर लाएगा, जिसे संपर्क बनाने, व्यवसाय बढ़ाने और ज्ञान साझा करने के लिए तैयार किया गया है। Now I represent a very ancient organization. This organization was established in 2018 BC. BC is before COVID. A very ancient organization. Now, in our long journey of about 6-7 years, what we have done is that we acquired a land of about 8 kilometers, which did not have a zip code or a phone signal, and in 6 years transformed it to a $1.5 billion world's largest medical technology cluster, which is MTZ today. With 7,000 people, 163 companies, 22 centers of government, a WHO center, a World Trade Center, a convention center, a medical technology university, all put together by the hard work of our industry and the support of the government. Now, there are three things that in my opinion that I would like to share with this lovely gathering. One, if you walk into a hospital today, what do you see? At the outset, I would like to thank the Informa Market, what they are doing for India. They are networking across the world and bringing technology and connecting us with the manufacturers, suppliers from the globe. My second thanks goes to my good friend Jitendra Sharma, I think, who has summed up so nicely the very crux of what we are assembling today here. So I don't really speak anything on medical technology, the kind of introduction, the beautifully oratory and technically everything so nice of you, Jitendra Sharma. And now very briefly, I put up few things to you. In fact, the healthcare now, I keep saying that is not only the political agenda, but is also now becoming the election agenda. The two are different things. Election agenda means the people are now becoming conscious. They are conscious about their healthcare needs, and that's why they have started demanding from the people in power that how the healthcare needs are to be met. I'll give you one or two examples on this one. Recently, Rajya Sabha Health Secretariat, I think they have asked suggestion from people, and specifically to the association like us, that what are the factors by which the healthcare can be made accessible and affordable. They have asked for the detailed suggestion only on these two factors. Now, we have submitted them this document and telling them that accessibility has to be preceded by availability. Unless we make sure that the healthcare is available means by number of the beds, by number of doctors, number of nurses, and all sorts of things. Without that, then only we can talk the accessibility. Now, one of the factors I want to bring to your notice here is what Jitendra was telling about technology. At the time of independence, our average life expectancy of India was how much? 37 years. Actually, it was less than 37 years. Today, we are touching 73 years, just reverse of it. Now, how it has become? Simple factor is the information technology, entry into the healthcare and medical technology. These are the two simple factors along with the expertise generated by our doctors, because the kind of specialization which we are talking now. So these are the few factors. And so we keep telling government that if this has happened. Pleasure to be here at this second edition in India by Informa. I think it was about nearly 2 decades back when Informa did in Park Hotel a conference under the UBM brand, which was that time not of course Informa, it was a competitor of Informas. Subsequently, Informa bought out UBM, and after that we've been waiting for these kind of shows and exhibitions to come to India.
I had been recommending, Dr. Sharma was talking about supply chain resilience, access to components and raw materials. To make medtech in India, we need access to technologies, components, raw materials, machinery. And a great show which can bring it to India, I've been waiting it for decades now, and I hope it comes very soon, is something akin to the MDM West and the MDM East in USA. I have been recommending to Informa to bring this show to Vizag. There is a complete infrastructure available over there in the Kalam Institute and the convention center and the exhibition center over there. And you have a radio audience of manufacturers over there, plus from also other clusters coming up in the India. Regarding the issue about components, Dr. Sharma was also mentioning about, the government has been trying to create an ecosystem in India or to discourage imports into India by bringing in technical regulations and quality control orders. Interaction and welcome to the second edition of India Health, which is the show. The legacy is the world's largest show, Arab Health, that we do as our organizers in Dubai. This is the world's largest show. We have tried to launch this show, create that similar momentum in India by launching India Health last year. And we launched in Dwarka last year and have brought it to this heart of Delhi in Pragati Maidan. This year we are having over 300 brands exhibiting, and this is a show where the entire healthcare sector is there. You'll see anything and everything related to the healthcare sector, be it you'll see the healthcare infrastructure, the innovations, technologies that are happening over there, any healthcare product that is needed, diagnostics, everything that is being showcased over here. Beyond that, we also have two parallel tracks of conferences that are happening. One is Global MedTech Connect, which is more on a regulatory conference that is happening. At the same time, we also have the India Health Conference, which is talking about innovations in healthcare, about artificial intelligence in healthcare, and a lot of different topics. We also have, for the first time, launching the India Health Next Awards to accolade the achievers of this industry, be it the innovators, the organizations who have done something, the personas who have done achieved this last year. Something which will, as Informa, definitely feel good. We need to contribute to this industry by recognizing them. So much is going to happen over these 3 days. There's Innovation Pavilion. We have the Italian Pavilion here for the first time coming to India Health. So over these 3 days, and we are expecting over 8,000 healthcare professionals visiting this show in these 3 days. So that's something about the show. I have all experts from the industry here. Let me introduce who have joined me on this for this discussion. We have Dr. Jitendra Sharma, MD, Founder, CEO, MDZ, Andhra Pradesh Medical Technology Zone, who has joined us here. For this media briefing, we have Dr. Girdhar Gyani, who is also Director General of HPI. We have Mr. Rajiv Nath, Managing Director, Hindustan Syringes and Medical Device Limited, also Forum Coordinator of IMED, which is the All Association of Indian Medical Device Industry. We also have Dr. Sunil Kedarpal, who is Director AHPI, the Association of Healthcare Providers of India. And sitting next to me on my left side is Dr. Rajiv Chhabra, who is Vice President of Surgeon and Medical Technology Limited and Joint Coordinator, Government and Public Affairs IMED. I'll just pass on the mic to each one of them. They will talk about this industry. They will also share something about this event. And then finally we'll open the floor for questions. So, thank you for bringing this gathering again in India. We are at a very interesting time. Mr. Rajiv Nath in the morning mentioned that 15 years ago we were 96% import dependent in medical technology. Today we are 65-66% import dependent. जिस रफ्तार से इंपोर्ट कम हो रहा है और उससे भी ज्यादा जिस रफ्तार से एक्सपोर्ट्स बढ़ रहा है, प्रोडक्शन कैपेसिटीज बढ़ रही हैं. The pace at which our indigenous industry is growing. एक रेलवे स्टेशन पर आप वंदे भारत ट्रेन देखते हैं, उस पे लिखा होता है मेड इन इंडिया, बट किसी हॉस्पिटल पे आप नहीं देखते हैं मेड इन इंडिया, क्योंकि हम लोग ब्रॉडली इंपोर्ट डिपेंडेंट कम्युनिटी है. पर जिस रफ्तार से इंडिजिनाइजेशन बढ़ रहा है, द वे वी आर ग्रोइंग इन सेल प्रोडक्शन,
by 2032-33, we will be an import neutral country. Our import will come down to less than 50%, which is the brightest spot in our radar for next 7 to 8 years. So it is a very correct time to bring in pharma markets, India Health in India, in Delhi. The perfect time. So you are actually scripting the history. So my congratulations to this whole team that has brought all of us together. All I can say is, this is the best time to do what you are doing. And in this best time, you have the best people with you. The healthcare provider, the manufacturer, the industry, the government, everybody is rallying with you, behind you, to make this the most successful event and the precursor to many successes in the future. But we are looking at the golden time, and today we are at the golden spot. So thank you. बताइए आपको about the medical technology. I will add one more factor into this. You know, very few people are aware about that India's life expectancy at the time of independence was 37 years. आपको यकीन है कि हम लोग 37 years की लाइफ एक्सपेक्टेंसी, आज जो है 73 years हो गई है. ये कैसे हुआ है? ये हुआ है मेडिकल टेक्नोलॉजी के आने से, डायग्नोस्टिक के इम्प्रूवमेंट से, डॉक्टर्स की क्वालिफिकेशन के बढ़ने से, ये सारी तमाम चीज़ें हो रही हैं. लेकिन ये मेडिकल टेक्नोलॉजी, जैसे शर्मा जी ने आपको बताया, हम लोग 66% डिपेंडेंट थे, सॉरी 96%. और अभी भी धीरे धीरे आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जैसे डिफेंस के ऊपर बहुत जोर डाला है, इंडिजिनाइजेशन के ऊपर, नाउ नेक्स्ट फोकस इज कमिंग ऑन इंडिजिनाइजेशन ऑफ द मेडिकल टेक्नोलॉजी. इसी से ही अफोर्डेबिलिटी इंप्रूव होगी, बिकॉज पीपल कीप सेइंग हेल्थ केयर महंगी है, कॉस्टली है, लेकिन यू आर नॉट रियलाइजिंग इसी मेडिकल टेक्नोलॉजी से आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी आज 73 है. और अगर हम मेडिकल टेक्नोलॉजी को इंडिजिनाइज कर देंगे, दिस कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट विल कम डाउन ड्रास्टिकली. एंड दैट इज वाई दिस इन्फॉर्मा जो इंडिया हेल्थ का जो ये समिट हो रहा है यहाँ पर, वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इसके थ्रू हम लोग एक अवेयरनेस लाते हैं, एक नेटवर्किंग लाते हैं. एंड दैट इज वेयर वी अगेन वांट टू थैंक द इन्फॉर्मा मार्केट फॉर ब्रिंगिंग इंडिया हेल्थ इन आवर कंट्री. Thank you so much, Dr. Khan. Welcome friends to this interaction. Very briefly about the medical device industry. We are here of course to serve the healthcare providers and the patients. Our job is to give the instrumentation, the equipments, the disposables, the consumables, the implants, the IVD reagents which are required both in diagnosis and in treatment of the patients. Currently in India, around 3,400 factories have been given manufacturing license by CDSCO to around estimated 1,500 manufacturers of medical devices. Our imports are to the tune of $8 billion. Our exports have crossed last year $4 billion. In one product line, I am happy to state, consumables and disposables, our exports at $1.8 billion are higher than our imports at $1.2 billion. We want to see similarly growth rate where now our exports will exceed our imports in the case of implants, in the case of instrumentation, in the case of electronics, and in the case of IVD reagents. 2023, the Prime Minister announced the National Medical Device Policy. He put the vision of making India the manufacturing hub. Events like this are now bringing India to the centerfold globally. Conferences and the ecosystem to make components, raw materials, equipments, machinery are the next steps forward to make a resilient industry in India. And then we can have affordable and accessible healthcare based on affordable and accessible medical devices made in the country over here. And our job is to serve you all. Welcome to ask any questions and we are here to serve you. Thank you. And congratulations to Informa Markets for organizing India Health 2.0. I was also a part of India Health 1
and now I could see the the growth and the magnitude and the way India has just grown in the next version itself. So AHPI, Association of Healthcare Providers, we represent majority of healthcare institutions in the country. We have 20,000 hospitals as our members, and we operate through 20 functional regional state chapters. This is the bandwidth, the reach we have in our country, and this association, with the Informa Market, we have been the association partner with Informa Market for this event, India Health, and this is a great opportunity, a great platform. So my request to each one of you participating in this event is to leverage the opportunity to explore business, innovation, policy, academia, networking, and collaboration. So my best wishes to India Health, and thank you very much once again. What Dr. Sharma, Dr. Gyani and Rajiv ji just mentioned, we have to leverage India as the strongest medtech hub. हम आज एशिया में perhaps 4th and 5th सबसे strongest medtech hub है. Globally हम लोग first 20 में आते हैं. And honestly, with this kind of pace, with the kind of policies that are now blooming, this is something which can take us to become amongst the first top 3 medical devices hub, possibly before 2047 in any case, but yes, by 2030, 2040, we will be amongst the top. So I congratulate not only the government, but it's also a congratulatory moment for Informa Markets, as what Dr. Sharma and Rajiv ji said. Such kind of events actually help to underscore the kind of technology advancements that we've had, the kind of resilience that we've been able to really provide to the healthcare sector, and we're moving more and more. आज supply chains की अगर हम बात करें तो even supply chain resilience में भी भारत अग्रणी स्थान पे है. So we will take this forward. Thank you very much. अप्लाई करता है तो क्योंकि वो एक ऐसी कंट्री है जो इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करती है, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्पेशल अप्रूवल देती है. उससे क्या हुआ है, एक चेक पॉइंट आ गया है. बिना उस अप्रूवल के अब कोई नई चाइनीज कंपनी आकर अपना माल इंडिया में नहीं बेच सकती अनलेस अप्रूवल इज सिक्योर्ड लीगली. उसके बिना तो कस्टम्स भी क्लियर नहीं करेगा. लेकिन ये एक चेक पॉइंट है. चेक पॉइंट बाहर से आने वाले स्ट्रेस को रोकता है, बट अंदर से स्ट्रेंथ भी बढ़ना चाहिए. उसके लिए हमें अपनी कंपोनेंट सप्लाई चेन, राजीव नाथ जी ने बताया 1500 फैक्ट्रीज इंडिया में है. इस 1500 फैक्ट्रीज को 2000 फैक्ट्रीज बनना है, 2500 बनना है, 3000 बनना है. उससे हमारा एक इंटरनल स्ट्रेंथ बढ़ेगा और वो बढ़ रहा है. जैसे कि एक एम्प्लॉय, उसका साल भर का किया हुआ मापदंड एनुअल अप्रेजल में आता है, लेकिन उस एम्प्लॉय की एंट्री तो एक सीवी से होती है और वो सीवी की शुरुआत एक विजिटिंग कार्ड से होती है. एक पूरे साल का किया हुआ काम की पहचान एक विजिटिंग कार्ड में होती है. ये जो आप एग्जीबिशन देख रहे हैं, इंडियन मेडिकल टेक्नोलॉजी सेक्टर का विजिटिंग कार्ड है. इस विजिटिंग कार्ड से हमें पता चलता है कि 1500 फैक्ट्री का पूरा एनुअल परफॉर्मेंस कितना हो सकता है. और कितना हो सकता है? $4 बिलियन का एक्सपोर्ट, करीब 5 से 6 बिलियन डॉलर का प्रोडक्शन और सेल्फ कंजम्पशन, जिसका डेटा इंपोर्ट एक्सपोर्ट में नहीं आता है. तो इंडिया की मेडिकल टेक्नोलॉजी सेक्टर जिस स्पेस से साइलेंटली बढ़ रहा है, उसकी सिर्फ एक विजिटिंग कार्ड की पहचान ये एग्जीबिशन, और ये बढ़ता ही जा रहा है. वो एक कंपटीशन भी है, एक अपॉर्चुनिटी भी है. हमारे को compete भी करना है, कोलैबोरेट भी करना है. compete करने के लिए हमारे पास सरकार की तरफ से 2 साधन हो सकते हैं. सबसे बड़ा साधन है कस्टम ड्यूटी. अगर 0% पे 5% पे आप कस्टम ड्यूटी रखेंगे तो अभी कई मैन्युफैक्चरर हमारे जो है वो खुद फूड मैन्युफैक्चर करते हैं. वो खुद अपने ब्रांड नेम पे चाइना से माल मंगाते हैं, खाली असेंबली करते हैं, स्टिकरिंग करते हैं, कटिंग करते हैं. आपको मालूम है, जब तक हमारे को प्रॉफिटेबिलिटी नहीं होगी
पूरा प्रोडक्ट बनाने के लिए उसके लिए थोड़ी बहुत ड्यूटी प्रोटेक्शन चाहिए, ज़्यादा नहीं, लेकिन जितना आपने मोबाइल फ़ोन को दिया है, जितना आपने बाकी कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स को दिया 10-15%, उतनी प्रोटेक्शन को चाहिए कम से कम बनाने के लिए। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 है रिगार्डिंग लॉ। मैन्युफैक्चरिंग में आने के लिए अगर आप मैन्युफैक्चरर को क्रिमिनल की तरह ट्रीट करेंगे तो वो कतराएगा फैक्ट्री लगाने में। तो इसलिए जो मेडिकल डिवाइस इंडिया में बन रहे हैं अभी तक, वो नॉर्मली लो रिस्क कैटेगरी के कंज्यूमर डिस्पोजेबल डिवाइस बन रहे हैं। हैट होता है बिजनेस वाला भी, इंजीनियर वाला भी, डेवलपर वाला भी। दूसरा हैट होता है जिसपे उन्होंने कोलैबोरेट करना है। जो हमारे डॉक्टर साहब हैं, या तो उनकी डिमांड पूरी करेंगे या उनकी राय लेंगे कि जो चीज़ बना रहे हैं, जो आइडिया उनके हाथ में है, वो एक्चुअली उनके हित में है कि नहीं है, वो एक्चुअली नया है कि नहीं है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है, हमारे को कोई कॉलेज बुलाता है डिस्कस करने के लिए, कोई एग्जीबिशन होती दिखाते हैं, तो कई बार स्टूडेंट सोचते हैं कि ये तो चीज़ बड़ी इनोवेटिव नई चीज़ बनाई है, लेकिन हमारे को मालूम होता है कि वो नई नहीं है, वो तो मतलब कोई बना रहा है ऑलरेडी। तो एक ये भी गलतफहमी कई बार होती है। और जो तीसरी चीज़ है कोलैबोरेशन डे, मार्केटर या बिजनेसमैन की, इंजीनियर डेवलपर की, तीसरे डॉक्टर की, कलेक्टिव टीम वर्क से, कोलैबोरेशन से ही प्रोडक्ट बन सकता है। नॉर्मली पास्ट में किसी एकेडमिक इंस्टीट्यूट ने एक डिज़ाइन बनाया, उसका पेपर स्टैब्लिश करा, पब्लिश कर दिया, लेकिन कमर्शलाइज नहीं हुआ। पेटेंट कितने लिए जो कि कमर्शलाइज नहीं हुआ। अब सरकार ने जो स्कीम्स बनाई हैं, डीपीटी ने बड़ा अच्छा काम कर रहा है, डीएसटी ने बड़ा अच्छा काम कर रहा है। सरकार ने मिशन हब्स बनाए हैं, चंडीगढ़ में मिशन हब है, जो पंजाब यूनिवर्सिटी का है, पीजीआई का है, लिंक विद इंडस्ट्री। ऐसे ही अन्नामला यूनिवर्सिटी चेन्नई का भी एक मिशन हब है, जहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग है, इंडस्ट्री का भी साथ में है, जहाँ पर इंडस्ट्री, अकेडमिया और हॉस्पिटल केयर तीनों इकट्ठे कोलैबोरेट करेंगे। वहाँ पर ऑटोमेटिकली एक एनवायरनमेंट क्रिएट होएगा इनोवेशन का, वेरिफिकेशन का, वैलिडेशन का, और आपको कॉन्फिडेंस भी होएगा कि जो चीज़ बन रही है वो एक सेफ तरीके से डिज़ाइन हो रही है, सेफ तरीके से आगे आ रही है। अब ICMR भी लेकर आ गया पेटेंट मित्रा, ICMR भी लेकर आ गया मेडटेक मित्रा, और वो खुद ही सरप्राइज हो गए। उन्होंने रियलाइज नहीं किया था कि एक साल में उनका ख्याल था कि 5-10 इनोवेशन होंगी। वो खुद सरप्राइज हो गए कि 100 से ज़्यादा उनके पास एप्लीकेशंस आ रही हैं एक साल में, इनोवेशन के लिए, वेरिफिकेशन के लिए, सपोर्ट के लिए।